Ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Anya nga tiyan aramidam, inteng. Ingka agdigusen ah. Ha? Ay, ekwa ba nang? Diyak kaya ti agdigos ita. Da. Apay asaan? Nagdigos ak tupay di kalman. Saan ka anagdigos idikalman, inteng? Anya asaan? Idi na palabas abulan dayjay na udi apa nagdigos mo. Yay. Ita, aglepas manenday to abulan ngam di kamatla agdigusan. Ay, kunak no idi kalman ang nagdigosak. Na, di nakulawan. Ing kakit di agdigusan. No diyak kayat ngay. Kaya't mo ti mabalunat, Ay, ah? kwa. Kayat mo? Saan? Agdigos akon. Ayan ni Uncle Mau kareng. Ay, agdigdigos. Siyak pa'y tinagsakdo iti pagdigos na itay. Umayak agbakasyon ti kunak. Ngam siyak mutan ti tagasakdo iti digos na. Kitagsakdo ka ah. Basta saan una anadagsain, tapno di ka marigatan. Ay, wala tata. Okay lang matkit di ah. Kahit napagdigos mo't lang, ganyan time ni Uncle Mau. Balunatan ngamin ni Antek. No saan nga agdigos tata? Anya ti kunam nga raramidin ni Uncle Mau. Agdigdigos. Isumo da jay mang paypayapay kanya kaya kalsada. Ay, wait. Nagbit mutan na nagdigos? Apay-apay-payapayan na paray. Ay, amamlatan. Kunak man digdigos ka. Oho. Mapagdigos da kaya no diyak kayat. Kaya't mo asawin, saan ka nagdigas? Kanyat panag ko ng paray. Ay, saan nga agpaisaw paray? Saan ka nagdigas? Ay, agurigurak no agdigosak. Isukay, ti kunak. Uray ka lang trangkaso, nagdigos ka kay. Amom no apay-apinayapayan ka paray. Ay, diyak mo paray. Imaya mo latan ah. Panagmimeriendan. Kaya't mo asawin, pag meriendahin na paray. Ay, intan iditersi na ni kagawad ko nang. Asino ka na kayaw, tisana nagdigaws? Sumungsungad kami pailang nito'y tersinam, daytan adagaos, ti damaga, maray. Di tala ko may dito tersinanan paray. Damdamagak atanay, imadumot tan tingilaw. Awan mo ngilaw itay. Ay, saan ka nagpabasol mo tamaray? Tasan mi nga inayaban, nagita ang hilaw. Oo, Gumatang kita, kami. oo. Ha? Ha? Sapay gumatang kami kumata, mabisin kami. We want merienda. Ay kasanaw, nagadumot tan ang ilaw na eh. Na, Lakwan na kami, wano saan, maray. Tano saan, di kami sa bali at tersina, gumatang. Ay lakwan kayo. Sige, mabiit laang. Karen, ayan ni Uncle Mau. Nakitak mo ti Jerwar ante. Kunak man no kunam nga agdigos. Imbaon ko nga rod nga agdigaws. Angam saan mo't gayam anapan? No kasta. Linibasan na kamanan ante. Wen saan manen anagdigaws? Ay, naangtod lang arudan. Insakdwak lang arudan iti pagdigos na. Indadangak pa yun Ay awanan Ulawan nan amin makapulapol na at tao gapo iti angot na. Imay gimatang ni Maribanang iti sabon dito tersina, kapitan. apay kumano, may gimatang. Kuna na nga agdigos ka kanaw. Apay, basta-basta ti agdigaws. Naskan ngamin nga agdigos ka, kapitan. Oh, saan na napatig dayta? Apay asan anapatag? Kat agap-apot kami amin iti agong menu lumabas ka. Apay nga ni pare badong. Kaya't nakakadwa oray sa anak digos. Un ata iliblibrim gayam iti merienda. Apay, ni pare badong ay. Aw matin, nakatugaw lay tayo dito'y. Nagawi din tasaan namat akabaulan nga ang angutan day tapayud mau. Ay, agtal na ka man kagawad. Kaya't mo tadyak baybayadan ti minirienda bay. Kun kunak lang mat kapitan. Amala, agbayad ka nga ruda. Ay, nakaluto ni Antay, Karen. Nagapuam angkal. Itay nakapay abirbirukan ni ante. Nagmerienda kami ka ni pare badong. Saan ka matgaya man nagdigos? Insakduan ka pa'y. Agasam ti bannog ko, anang sakdo iti pagdigos mo.
Paginaw no pagluto lang nga ni time. Di mo pa'y kaya, saan kan asumakdo ita amalan. Oh. Ay, napakapabisin ti lut-luto, mabanang. Nasaya at mat, tanagawid kan. Ay, mga tayon. Kulak nga digos ka. Ay, ayan tay balunod ko. Sakpay abiro kam ti balunot mao. Kita empay na ito iyaw-awat ka. Kwarta. Sa ribu dito. Ay, gusto. Tanay, talaga nga awan ipalingkay. Saan la dayta? Dapay dito bulsak. Ay, katiyawat mo nga ron aminen Sagadan pa'y adya lamisaan tamangan tayon. Ay, winintay. Isaganak adagos. Ato'y pa'y ti kwarta. Ay na, inak agpalingki inton biga. Saan ako nga di ko sa nga? Ay, adalataken ka. No di mo kayat, saan ka apilitan? Ante, apay saanan nga digos ni Uncle? Kuna namat nga uray saan ay. Ang madinti angot na. Ay, nalawag di imbaga ni Antime. Apay apilitin dak do jak kayat. Sapay adda session yu inton bigat. Oho, anya ko ma. Hoy, aga putto manon iti agong dagiti padam nga opisyal, Uncle. Sakti kapitan. Maki ang angot dalang. Agreklamo da pa'y. Bye-bye amon ni uncle mo, Karen. Ay, mapantakit din ijay ile. Tain taman makitsyenda. Adda kwartam, ante. Ay, ada Inikandak nga ron ni uncle mo. Ay, ibabawik da no pilitin dak ngagdigaws. Ay, intan Karen. Narigaten no ibabawi natin intan na kwarta. Intangarudan, ante. Umay ko la igatangan ni Badong iti shampoo na maray. Ay, agdigdigos mo't laag ni Badong Mau. Kauna, saan apada ni Badong ko ni Kapitan? Uray jak ibaga, inaldaw nga agdigos ni Badong ko. Niagulimag ka. Lumabas ni Kapitan. Ayun kaya. Good morning, Kapitan. Kagawad. Di mo liplipatan dyan sisyon tayo inton madamdama. Ay, wad, Kapitan. Sumaruno akadagaws. Ha? Sige. Unay mutin ti agot ni Kapitan Maray. Makapaulaw. Ay, di mo pigsaan ta ang mga numangig na. Anya mo ni Maribanangan. Baybayan na kasta ni Kapitan. Ay, uray an-anwam, ta itarayan na kano ni Maribanang, no pagdigusan na. Ay, saan na mabalin kanyak ti kasta? No oras ti panagdigaws, naskan ngagdigaws. Kapay nga awan pa'y lang dagiti daduma akakagawad. Jakmat maawagan ti cellphone da, Kapitan. Uray ni sekretary ka ni treasurer. Awan ba? Dudwa talaang, Kapitan. Ay, amuda nga agsesyon tayo ita. Ay, nay, agsangputan dagiti bisita, Kapitan. Ha! Bisita nga! Dagitan ngilaw. Apay dagita ang ilaw. Ay, bugawam. Sikan sa mo tirantada. Anya siya? Bugawam kidi dagita ang ilaw. Ay na, Kapitan. Narigat mat nga rod abugawan dagita. Di mo ilibak, Maray. Saan ka numagay manatuloy jay sisyon yaw? Ay, wan. Awan dagiti kakagawad. Kat sikon tinasagap ko nga istorya. Saan da ka no akayat amapan makisisyon? Gaputa saan da amaanusan di payod ni pare inteng. Ay, win nga raud. Jak to pa'y maanusan. Ay, uray siyak. Ano sa klaang? Hawanay, nagulon da ito yung barangay, Maray. Ay, saan mo't kuma? Gapo iti payod ni pare inteng. Hawanay, ti mayat asumbrag iti barangay hall. Ay, uray asi numat ngamin na. Siyak to pa'y jak kayatin nga sigyan da ita akumparay. Uray pa'y no payapayan nak. Laklaka mayat ti maulaw. Paypayapayak ni Paribadong ngam di nakpampansinan. Nakita na matapay payapayam. Mabit lang ta ipakitakan ko na daytoy arak apag sangwan may. Kita no saan nga umasidag. Pare! Kita daytoy. Nagalisto nga umasidag ni Tata Badong. Ay, agshot kami man. Naparte ka kon, pare. Apay nga hindi mo na pinayapayan ka. Hindi nagpampansinan. Hindi pakitak day toy arak.
Alisto ko ngay masidag. Siyempre, harak gayam, jaki di umasidagan, pare. Wanan pare. Sana na kaya't dagiti kakagawat ti makisisyawn. Hamon pare no apay. Na, apay ngay? Saan da maanusan ti ang dud mo, pare? Nabartakan. Di mo amuti lawlawatam. Hey, amo pare. Nabartakan. Ibusin ta ka din na bate nga arak. Guhom. Mare, kunak man no napagdigos mo ni Kapitan. Awan latta, Maray. Narigat apilitan tilakay. No saan na akayat, saan mon apilitan. Ngamnas kan apilita, Mare, at adaywanan dagiti tattao. Kasta aya. Di pa'y kayatan dagiti kakagawad ti makisisyon. Bay aklat ta kuman kahit. No saanin nga agdigos. Ibagbaga pa'y kit din ni Marito yung abaybay am kanumot ni Kapitan. Naibaga na ti kasta. Kawan, awan ka no sirbim nga asawa ni Kapitan. Nagturudan anang ibaga iti kasta. Pudno mat nga men. Itulok mo mat nga men ang nagbangset ni Kapitan. Kunakin ka. Nakaluton ni Antem tamangan tayon. Ay, antay, siya kung timangi sagana iti lamisaan, tamabisin ka nun ni Angkal. Sige. Isagana mo ti lamisaan, Karen. Ket kabayatan ti panangisagsaganam, mapan mo't agdigos niya ang mo. Anya, siyak man tinakita mon. Ingkakit din, Angkal. Saan amabalin amangan ka, no saan ka nga agdigos integ? Ay, sus, unay ka ti panang dusam mo't kanya kon. Ay, saan mo nga ipapilay? Ato iti pangpalingkiyo. Ay, kwarta. Saglilimagasot ko naman. Ay, thank you, inteng. Karen, intamanen makichinda. Ang saan lata nga agbaliw ti panunot ko? Ingkalata agdigos, inteng. Ay, unay mo't daytan. Inikang kangaron iti kwartan. Diyak kayat. Di mo kayat, Ay, ayan nantay balunat ka. Mabalunat ka kaya. Kado adamo ni Karen nga isang gag. Na. Ay, dito'y kasangwa na Karen. Ay, di nakaramidan asangga, Angkal. Nasakit ti mabalunat. Pumanaw ka iti sangwanan ni uncle mo, Karen. Karen, siyak ti denggam, nay. Ay, saan ka no antay ko na ni Angkal? Ay, agtulnugakan ko na. Ay, makapakigtot ka matantay. Kunak no ti tumang ko ti pinangormaw. Ay, sus. Iso nga aglisi ka dita, no di mo kaya ti mapang-or, Karen. Uwan antay. Ay, Karen, kunak proteksyon anak. Ingkakit agdigos nga minan, Angkal. Para matlang iti pagsayatam dayta. Saan na kami naparigatan ka ni antay? Kan, saan amabalin at tumaray ka, inteng? Tabantayan da ka ni Karen. Ingkan, Angkal, tanay. Saan ka amangan no saan ka ngagdigos? Yay. Ay na, Kapitan! Simple lang ti ipapaaramid ni Nanaba ng kanka. Di mo pa'y aramidan. Aramida mo ang tapno malpas. Ala, sigay! Ditan, tinagibusan ti sabalipay, aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay, asagot kada kayo, ti MPBC, Drama Production Center, iti DZWT 540. Kenda ito ang estasyon. Agyaman kami, iting
Ay, panagdingag.